Ringgi. Aku cuma di belakang. Aku buka ngemasuk dari aja kan. Juga. Tapi nggak apa-apa. Mereka ini bisa motong kayak. Emang kameranya mana sih? Di depan. Masya Allah. Segitu. Emang segalanya ke atas. White juga ada. Ini belum tahu kalau ini baru coba sekarang kan. Bukannya nggak akan hanya mentok ke situ si plat nomor itu. Paling segini, atasnya mah lebar paling. Oh, atasnya mah lebar. Atasnya mah lebar. Ntar dicoba aku lihat. Ini ada via suara. Tapi mukanya bawa STNK. Aduh, saya nggak bawa dompetnya gitu. Bawa gitu. Bisa ya. Di situ suka ada ini. Apanya? Apanya? Bisa. Ada remote-nya teman, baterainya udah habis. Remote aja nggak tahu kemana. Kejaknya tuh. Jaknya 20.000 gitu. Tahu berapa? Iya. Kiri kanan. Ya, makasih ya. Nuhun, repotkan ya. Sip. Nuhun. Punten. Ya, makasih ya.
Ah, tinggal di Jojon. Jojon tah tinggal di anjing. Jadi gua buru ah. Parkirnya mana? Wis teu kudu lah parkir. Kena. Tong poho tunduk dia bener kene. Tong poho tunduk bener kene. Kotakna bener kene. Nah, potong deui. Nggak bisa potong deui. Kasih nu potong ge. Hai, kapotong. Hampura. Ah, ini aku di atas sini. Udah lupa. Hampura gitu. Ya, kalau bisa dibilang material plastik baseball. Tut.